Le radis de la méduse. Chapitre 7. La fin d'une mythe. Je me ferai douceur pour étouffer tes plaintes et ton printemps si pur fera naître l'été quand tu seras à moi pour toute la saison. Oh bravo, bravo, oui bravo, ça c'est de l'art, dit une endive en se tournant vers le potiron. Mais il n'était plus là. Le potiron regagna son tertre en pataugeant dans la boue sous les morceaux de fumier que lui balançaient les poireaux du haut de leur tumulus. Une fois seul, il se mit à pleurer en appelant « Mathilde, Mathilde !» Puis il se mit à fomenter un plan machiavélique dans lequel il contrôlait tout. Les endives le vénéraient. Il prenait Sandy pour épouse. Tony était son esclave, les poireaux le vénéraient, il se rendait et déposait le crottin de cheval à son pied. Il s'en payait une bonne tranche. Il régnait sans partage sur le potager. Redescendu sur terreau, il réalisa que sa seule chance de réhabilitation était de mettre la victoire dans les feuilles des endives. Le moment était venu de faire jouer ses relations. Le roi de la mâche, avec lequel il chassait la chenille pendant les visites officielles, goûtait les plaisirs de la maraîchère. Il ne lui refuserait certainement pas une catapulte ou deux en échange de légumes de choix comme Tony et Sandy. Mais comment les lui faire parvenir? C'était le moment de mobiliser toute sa science et toute sa ruse, ainsi que cette fine psychologie acquise peu à peu dans l'exercice de ses fonctions. Il attendit la nuit noire pour descendre de son tertre et rouler doucement sans faire de bruit. Pas un légume. Il se hâta en direction de Tony et Sandy en se dissimulant dans l'ombre. Tout était silencieux. Le potiron s'approche du couple assoupi. Il roule vers Sandy. « Hé, qu'est-ce que tu fais ?» s'écria Sandy en s'éveillant en sursaut. « Qui, moi Rien, dit le potiron. Tony était réveillé. « Salaud de potiron, cria-t-il, écarte-toi d'elle ou je te transforme en soupe. »« Ça va, je fais rien. Je viens vous sauver. Je mérite bien une petite récompense, non? D'ailleurs, tu es prisonnier de cette cagette, dit le potiron. Écarte-toi d'elle, sinon l'histoire s'arrête, dit Tony. Ok, arrête avec cet élastique, dit le potiron à Tony. Comment as-tu fait pour te libérer? Écoute, ça va, il s'est rien passé. On va se séparer tous les trois pendant quelque temps, je crois que c'est mieux qu'on ne se fréquente plus. Non, pas de violence, je vous rends votre liberté, on oublie tout, d'accord? Regarde, voici une feuille qui vous indiquera où aller, et cette autre feuille contient un message pour le roi de la mâche. Porte-la lui sans végéter, il te couvrira de crottin de cheval. Voilà qui est fort intéressant, glapit Bérénice, suivi de toutes les endives. Assez de s'imagrer, tu es découvert, potiron. Qu'est-ce qu'il a? Il est mort. Mort. Quoi? Le potiron est mort. Mais qui? Le potiron? Mais qu'est-ce qui se passe? Demanda un poireau en se glissant au premier rang. Et dans un moment pareil, personne n'y fit attention. Le potiron est mort. Merde! L'autopsie révéla que le potiron avait dû se planter une écharde en roulant au fond de l'eau, que l'humidité s'était infiltrée et qu'il avait été rongé par une pourriture galopante. Ou alors, c'était le chagrin d'avoir perdu son endive fétiche qui l'avait ruiné peu à peu. À moins que le choc d'être découvert en pleine manigance n'ait figé le jus dans sa pulpe. Toujours est-il qu'après avoir pris connaissance de la missive par laquelle il monnayait les porteurs contre des armes, la loyauté du potiron ne fit plus de doute.
les endives décidèrent, en sa mémoire, non seulement d'appliquer son plan scrupuleusement, mais de lui ériger, le moment venu, une statue sur le tas de fumier. Désormais, on parlerait de lui à la troisième personne du singulier. On expédia les prisonniers entre Lille et Narbonne. Pendant 2 jours, les endives s'absorbèrent dans des funérailles dont le dépouillement rehaussait la ferveur. En fouillant dans les feuilles du défunt, on avait découvert des œuvres de génie. On pleurait le combattant, on pleurait le poète, et sur sa tombe, on lut ces quelques vers universellement connus désormais. « Je n'ai jamais compris pourquoi tu es parti. Je n'ai jamais compris pourquoi tu m'as laissé. Mais j'ai compris pourquoi j'ai pleuré. Oh, Mathilde !